Wrth ar hol godin Ffrindiau Bach. Mae diwrnod newid wedi cyrrediach. Y ienin agor, Paned gerllaw. mae'n ffrindiau bach yn aros dro. Dyma Dori'n dansio'n llon. A Nemo wrth ei hochr bob tro'n gron. Dwy siglen fenol, ffach mor rydd. Yn llenwi'r bore a can a fydd. Mae pob codiad hoes yn adrodd stori. Mae pob bore yn dechrau newydd sbon. Mae natur yn llenwi'n gard fach ni, ac yn tinas i pob calon lon. Bore da, fy ffrindiau bach, lle mae pob diwrnod yn dechrau'n iach. Plwy'n hedfan, trwy nain symud, cariad yw'r rodd fwyaf byth. Maggie'n gwenu gyda'i cham bach hi. Yn llawn o lawenydd o hyd, Mae Robie'n canu can y bore. yn fwy disglair na'r hoel ei hun. O, mor hyfryd yw'r bore yma, yn rhannu pob eiliad gyda'n gilydd. Bore da, fy ffrindiau bach, boed yr haf yn para am byth. Dyma Martha'n neidio'n hamden o dry glas welt gwyrd mor brydferth. Wrth ei hochr mae tri bach anwyl. Lucy, Ellie a Nyal hefyd, Yn dysgwr byd gam wrth gam. yn chwarae'n hapus drwy'r dydd. Mae pob naid a phob tro bach Yn rhoi gwen ar ein hwyneb ni. Yna daw Max mor dawel. Gyda golau'r hael yn ei lygaid. Mae'n edrych fel petai'n dweud, Paid ag anghofio gwenu heddiw. ond ffenestr ydyn ni'n chwifio. At y ffrindiau sydd mor anwyl. Dim geiriau sydd ei hangen byth. Mae'n cariad yn dweud y cyfan. Bore da, fy ffrindiau bach, lle mae pob bore yn dechrau'n llawn llawenydd. Pob plwyn a phob Pawen fach, yn llenwi'n calonau a chariad. Dan awyr las yr haf, Mae pob codiad hael yn anheg. byddwn yma eto fori. Yn disgwyl am ein teilw bach. Bore da Dori, bore da Nemo, bore da Maggie, helo Robie, bore da Martha, bore da Lucy, bore da Ellie, bore da Nyal. A bore da Max, Fe welon ni hi eto y bori. ein ffrindiau bach Am byth a gori hieni dyma nhw. diwrnod newydd. Gwyn newydd. Bore da, fy